Main bakso misterius sama Next Carlos. Siapa nih yang dapat bakso mercon? Jadi di petualangan kuliner bersama GoFood di Semarang, gue ngajak Next ke UMKM penjual bakso misterius. Dinamakan misterius karena di dalam gunung ini ada beragam jenis isian bakso yang random mulai dari daging sampai isi mercon. Tapi anyway ya, bakso ini tuh enak banget dan ternyata udah legend sejak 1993 bermula dari tenda pinggir jalan sampai tempatnya tuh udah bagus banget seperti ini. Langsung aja tonton selengkapnya di YouTube MG Dalena.